Sengmaw ginwang ni a Uru Shanan Lusha Seng chyeju shakawn dingshawng poi hta du nga ga ai. Uru Shanan Lusha Seng gaw, Myitkyina Danai hte Myitkyina Hpakan lam, Lawa mare hta hpaw da ai seng nnan re. Karai chyeju shakawn ga, tsawra nu wa yawng, myit mang yawng hte shakawn let, kabu nga ga law. Lai sai ten hpe myit sawn yu, hkam la chyeju hpe, kabu ninglaw shakawn nga ga law. Shakawn, shagrau ga, ahtau dingse pyaw ai yup ngwi hte shakawn ga, shi a chyinghka de shang let shakawn nga ga law, shi mying ningsang a nga u ga law. Karai bau sin lam moi let shaman ya chyeju, makawp ninggang shi tai yang, awng dang lam lu la, dai ni ngwi pyaw kabu lu, chyeju lam yawng hpe, Haleluya shakawn nga ga law. Shara na shaga mying hte magam lit hpe chyeju hte naw shachyen ya rit. Nye a mying gaw Reverend Sawlang Hkawbawm ngu ai re. Sawlang ni gaw Lahtaw Hpan kaw rai ma ai, Mading ni mung rai re ai. Yang gaw, nye a magam lit gaw ya Uru Sengmaw ginwang a amu madu lit hpe e gun hpai ai ya, Namdaw 2 de shang wa sai ga re ngu na, magam lit hpe tsun dan ai hku re. Uru Sengmaw ginwang a labau kadun hpe chyeju hte naw shachyen ya rit. Anhte Uru Sengmaw ginwang gaw, anhte KBC hta e nambat 13 ngu na ginwang re. Bai na lai wa sai 1997 ning, ndai Nawng Mi buga kaw e galaw ai Myitkyina ginwang hpung shawa sa hpawng kaba kaw e, anhte March shata hta e dawdan dat ya hte, anhte Uru Sengmaw ginwang ngu na shangai shaprat dat ai hku re. Dai ni nga yang anhte ginwang lu la gaw 21, 22 ning de du wa sai hku re. Ya, 2022 ning hta wa anhte ginwang mung 25 ning hpring wa na re, ngu na i, dai hpe tsun dan ai hku re. Bai na anhte ginwang a mugun ladaw gaw ya, yawng reng gaw kru rai wa sai ga rai nga. Ndai Uru Shanan Lusha Seng hpe galoi kaw na woi awn galaw myit hpang wa ai kun, chyeju hte naw tsun dan ya rit. Ndai Uru Shanan Lusha Seng hpe myit hpang wa gaw, 2017 ning ram kaw na, anhte Uru Sengmaw ginwang a magam dap rai nga sut magam dap kaw na, komiti kaw woi myit hpang ai, rai timung, 2018 ning Mawsi Za buga kaw galaw ai hkum tsat lang na kasa hpawng kaw jawm dawdan rai na i, anhte ndai hpe kasa hpawng na hkawhkang jaw rai na, sut komiti ni tatut woi awn ai hte e, anhte myit hpang wa let galaw sa wa re ngu na tsun shana hku re. Grai chyeju kaba sai, sya. Chyeju kaba sai. Uru Sengmaw ginwang, ndai Lawa mare kaw anhte Karai Kasang a chyeju hte hkam la lu ai Lusha Seng mying pyen dau hpe Karai Kasang a man de akyu hpyi shakawn ai lam, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw La Magam Dap hkaw-an rai nga ai Hpungup Sara Masawn Hpung Sai kaw na akyu hpyi woi awn la na re. Ndai Lawa buga Lawa mare hta e hpaw hpang wa lu saga ai na chyeju hpe shakawn ai law. Ya ndai seng a mying hpe Uru Shanan Lusha Seng ngu nna amying shingteng jaw jahtawng htu rai na, pyen dau hpe anhte shagap nga sai re. Dai hkye la hkrang la lu ai Madu Yesu Hkristu a mying sang hta kamsham let, akyu ra hpyi ga ai hpanda madu gasat gadu Wa Karai Kasang e. Amen. Anhte mungkan shinggyim masha ni hpe yubak ningsin hpawng kata kaw nna hkye hkrang la Madu Yesu Hkristu a chyeju akyu ara, htani htana agrin agrau nga Yehowa Wa Karai Kasang a tsawra n-gaw n-wai ai myit, dai Chyoi pra ai Wenyi a galu kahpu ai lam woi ni shawng ai shachye shajang ai chyeju nlang hte ni gaw, htani htana anga nga ya shangun mu ga law. Amen. Hpungtau wa a mying hte magam lit hpe chyeju hte naw shachyen ya rit. Grai chyeju kaba sai. Ngai na shaga mying gaw Ghe Hkawng nga re, Hpungtau Ghe Hkawng nga re. Amyu gaw Maru Tangbaw ni rai ga ai, htinggaw mying gaw Mangdawng ni rai nga ai. Ya ngai na magam lit gaw, Uru Sengmaw Ginwang sut magam dap a lit hpe woi awn nga ai sut hpawn re nngai. Ndai Uru Shanan Lusha Seng hpaw byin wa ai hte yaw shada ai lam hpe naw tsun dan ya rit. Ndai Uru Shanan Lusha Seng hpaw byin wa ai ngu gaw, ya, nambat langai gaw, Karai Kasang a woi lakawn ai, woi awn ai, woi jahpaw jahprang ai a marang e, dai ni na nten hta e ning re galaw ra ai, uhpung uhpawng hte galaw ra ai lam ni, mahkrun ladat ni, Karai Kasang kaw na jahkawn jahkrang ai hte, grau na gaw anhte Uru Sengmaw Ginwang kata hta shanu nga ai, kamsham ai, makam masham kahpu kanau ni, ginwang kata na hpung masha ni yawng hkawn hkrang ai hte rai na e, ya Uru Shanan Lusha Seng ngu hpe e, hpaw byin wa ai lam taw rai nga ai. Ya Uru Shanan Lusha Seng a yaw shada lam gaw, dai ni anhte KBC gaw, ndai hkum dingnum nga hte maren, anhte gaw, ndai KBC sut magam dap a, sut masin a npu kata na gabaw kaji rai nga ai, anhte KBC hpung masha ni yawng, grau na e, dai ni na ten hta e, myit hkrum hkagrin hkum din let, lam shagu hta ringchying galu kaba wa lu na matu hte, grau na gaw, anhte kamsham ai hpunau ni rau sha makam masham kata hta rau jum kahkyin gumdin nga ai zawn, dai ni mungkan ga na sutgan ja gumhpraw tam ai nga mu nga mai lam hta mung, hpunau ni rau sha myit hkrum kahkyin gumdin ai, myit hkrum kahkyin gumdin let rau sha jum galaw ai, jum hpawng de ai magam bungli langai byin wa lu na matu, dai hpe yaw shada let, rai na e, matut na, hkawng hku na gaw, anhte dai ni amyu sha ni, anhte a kashu kasha ni, magam bungli n lu ai, magam bungli tinang lagaw tinang n lu tsap re naw naw nga ai. Rai jang gaw, ning re anhte uhpung uhpawng ndai zawn e Uru Shanan galaw dat ai a marang e, anhte a kashu kasha ni, anhte makau grup yin hta magam bungli n lu re na e, jawng n lung sai ni, nkau mi jawng lung nga ni, lit bungli n nga ai ni hpe, anhte bungli lu jaw hkra ngu ai, yaw shada ai hte e, ndai zawn e Uru Shanan Lusha Seng ni hpe hpaw byin wa lam taw re ngu. Wunpawng myu sha ni hpe htet shana mayu nga yang, naw htet shana ya rit. Wunpawng amyu sha ni hpe htet shana mayu lam taw gaw, dai ni na ahkying aten hta gaw, grau na anhte amyu sha ni gaw, lam shagu hta myit hkrum kahkyin gumdin ra ai lam ni, myit hkrum myit ra ra ai lam ni, rau jum rau galaw ra ai magam bungli aten ladaw langai re lam hpe mung, ngai hku na mu mada lu hku re. Dai majaw, dai ni anhte ning re na Uru Shanan Lusha Seng hpaw dat ai a marang e mung, dai ni anhte amyu Wunpawng sha ni yawng, lai wa lai sa, malet nhprang hku na hkawm sa hkawm ba lam, wa du wa dep ai ni mung yawng nang kaw, wa du shang lawm re na, wa n-gun jaw re na matu mung, anhte grai kam wa let htet shana mayu ai. Matut na timung, nang gaw Uru Shanan Lusha Seng kaw wa shang ai aten hta, anhte a ning ra lam, hkap taw lam, ra lam ni law law nga na re, dai hpe mung anhte hpaji jaw la ya myit, hpaji jaw la hpe anhte Uru Shanan kaw na gaw anhte galoi mung hkap taw la, dingyang rai nga ga ai, dingyang rai na ga ai, ngu mung htet shana mayu ai. Bai na, anhte Wunpawng amyu sha ni hpe e, htet mayu lam taw gaw, dai ni anhte Wunpawng amyu sha ni nkau mi gaw, lu sut lu su na, tinang lagaw tinang lu tsap nga sai, lauban sahte ni mung law law nga sai hku re. Yawng yawng hpe htet mayu ai lam gaw, ya na zawn e na e, masha law law anhte a kashu kasha ni hpe bungli jaw lu ai, magam bungli ni hpe law law galaw ya, woi awn ya lam taw ni, galaw yang gaw, grai manu htap htuk ai lam hpe mu mada ai. Hpa majaw yin nga jang, ya gaw, anhte nkau mi gaw, tinang lagaw tinang n lu tsap shi ai ni, anhte kaw law law anhte amyu sha ni naw nga. Ya nkau mi gaw, tinang lagaw lu tsap na, tinang gaw rai taw sai. Rai timung, ndai zawn e tinang lawt ai lam, lawt ai hta, lawt ai hku sha n-ga, anhte a makau grup yin na, tinang lagaw tinang n lu tsap shi ai ni hpe mung, atsawm sha rai na, tsawra myit hte ndai uhpung uhpawng hku na magam lit jaw ai, magam lit ni hpe woi galaw sa wa yang, yaw, gaw na manu htap htuk ai anhte a kahkying gumdin ai lam ni, langai mi byin tai na re, ngu na, dai ni Wunpawng amyu sha ni yawng hpe mung ndai lu sut lu su nga sai ni hpe mung, ndai magam bungli ni hku na anhte hpe kahkying gumdin ai bungli jaw ai lam ni hpe woi awn woi galaw sa wa yang gaw, grai manu htap htuk ai lam re, ngu na htet shana mayu hku re, grai chyeju kaba sai hku re. Grai chyeju kaba sai. Karai chyeju shakawn ga, tsawra nu wa yawng, myit mang yawng hte shakawn let, kabu nga ga law. Lai sai ten hpe myit sawn yu, hkam la chyeju hpe, kabu ninglaw shakawn nga ga law. Shakawn Lusha Seng chyeju shakawn kyu hpyi hpawng hta, KBC ginjaw magam gun ni, Uru Sengmaw ginwang magam gun ni, saw shaga da hkrum ai ningbaw ningla ni hte, Lawa mare na nu wa ni yawng, wu wu di di shang lawm chyeju shakawn nga ma ai lam chye lu ai. Yehowa hpe mahkawn ga nnan hte mahkawn mu, shi gaw mauhpa amu galaw nu ai. Shi a hkra lata hte chyoi pra ai lahpung, shi a matu hkye hkrang la ai lam shapraw nu ai. Uru Sengmaw ginwang hte magam dap a magam mali rai nga ai, ndai Uru Shanan Lusha Seng hte magam mali ni hpe galaw sa nga hkrat ai ni, dingshawn lamang hpe anhte galaw lu sai re. Dai jang gaw, nang gaw shana ra lam ngu hta e, ngai kaw na gaw shana ra lam ngu hta, grau na gaw chyeju dum na lam hpe e, grau na tsun ai hku re. Ya Uru Shanan ngu mu, Uru Shanan ngu mu, byin tai wa lu hkra mu, magam lit ni hpe e, ap nawng shangun ai lam ni hpe e, hkam la lu majaw mu, grai chyeju dum ai. Yawng gaw myit hkrum myit ra let, n-gun atsam ahkying aten jaw, yawng grai jum shang lawm, grai jum ap nawng ya ai a marang e mung, Karai Kasang chyeju npu hta ndai madang ndai ten ndai ram hta e, anhte dai ni anhte du lu nga sai hku re, ndai gaw sakse hkam ai lam rai sai hku re. Ndai lam shagu hta ngu ai shaloi, ndai lam shagu hpe anhte ginchyum dat yu ai shaloi gaw, lam lahkawng sha re. Lam langai gaw anhte wenyi makam masham lam, nambat langai gaw dai rai sa. Lahkawng ngu na hta anhte hkumhkrang lam, kaba rawt wa ra. Wenyi lam sha kaba nna hkumhkrang gaw, hkumhkrang lam hte seng ai lam hta gaw, kaji kadun nga re yang gaw, kaba rawt ai ngu na anhte n tsun lu ai. Dai majaw anhte KBC gaw ndai lam lahkawng kaba rawt wa ra. Ndai gaw anhte a na garai masa i, anhte hkam la da ai makam, anhte ndai hku sa. Dai timung wenyi lam hpe gaw anhte nambat langai tawn. Dai hkye la hkrang la lu ai Madu Yesu Hkristu kaw na akyu ara, Kawa Karai Kasang a tsawra n gaw n wai shawng myit kaba hte, sing sa wa na magam bungli ni mahkra ntsa, ya kaw na htani htana tutnawng mauhpa awng tang ai chyeju gaw, tutnawng dinghpring anga nga shangun ya mu ga law. Amen. Shawng nnan ginwang hku nna hpaw ai lusha seng re majaw, lai sa lai wa mungchying sha ni yawng hkra hte sa du n-gun jaw la na hpe, seng a lam hte hpawn ndau shana dat ga ai law. Yu n-gun jaw nga ai, nu wa hpung masha ni yawng hkra hte hpe grai chyeju kaba sai law. Shakawn, shagrau ga, ahtau tingse pyaw ai yup ngwi hte shakawn ga, shi a chyinghka de shang let shakawn nga ga law, shi mying ningsang a nga u ga law. Karai bau sin lam woi let shaman ya chyeju, makawp ninggang shi tai ya, awng dang lam lu la, dai ni ngwi pyaw kabu lu, chyeju lam yawng hpe, Haleluya shakawn nga ga law. Shakawn, shagrau ga, ahtau tingse pyaw ai yup ngwi hte shakawn ga, shi a chyinghka de shang let shakawn nga ga law, shi mying ningsang a nga u ga law. Shakawn, shagrau ga, ahtau tingse pyaw ai yup ngwi hte shakawn ga,